Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Sapi Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Alright, alright. Bon tardi, bon tardi, bon tardi. We are back, we are back celebrating season number 2 di Florin Talk. Naturalmente nos ta welcome tur hende ku ta bezig ta skuchando i ta kuminsá wak nos. Nos tin e grato placer di naturalmente gradisí e producersnan di Soppy Mix ku a disidí di renew nos pa un season 2. Nos a scapa, dus p'esei boso ta wak cu nos t'ei ainda. Nos tin cu, claro, gradici tur e sponsorsnan cu ta haci e show y full e studio posibel, cu ta Swing Masters, Subway y Credits. Y Florin Talk ta worde patrocinsa door di Monarch CPA LLC, the 21st Century Accountants. Si, nos en berdad nos a tuma un break di ongeveer dos luna y mei, mas o menos. Pero nos ta bek akinan ku nos second season, nos first episode di e season y naturalmente nos ta kuminsá ku un bang. Nos tin un tremendo episode awe ku nos ta bai kombersá over di niche market. Nos ta bai introdusí nos guest aki rato, pero promé ke esei mi tin ku introdusí mi co-host ku tambe ta join mi awe tardi. Welcome Jennifer. Danki, bon tardi, bon tardi. Uh, het naturalmente contento que ta back y nos tin nos guest di awe tardi ku ta Daris Solognier. Welcome. Hi, bon tardi. Bo ta full yen entusiasmo, yen energy. Ai sí, ai sí, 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 sí. idea. Y awe naturalmente bo tin un rol tiki diferente. Bo ta tras di mic, pero bo no ta necesariamente hosting or co-hosting. You're the guest. Y no tras di control, dus hopi leuk, un experiencia otro. All right, all right. Now we are looking forward. Nos topic di awe lo bai ta um, niche markets, right? Yes, nos ta bai papia un tiki di niche marketing, algo cu sigur ta um, cerca di mi corazon. Um, dus exciting. Yep. I leuk pa comparti tambe cu boso oyentenan e importancia di esaki y con nan tambe entrepreneurs nan, si nan tin un negoshi caba con por ta nan por incorpore of tene esaki na cuenta. Exactamente. Esunnan cu ta den desaroyo di nan negoshinan tambe, so exciting. Sí, sí, sí. Nos, nos tin un, dus nos ta den e preparacion, ta tin un par di informacion interesante cu a bin dilanti, dus mi ta kere esey lo haci hopi exciting pa e viewers en listeners. Danki naturalmente pa, pa, pa Jennifer cu a trece e topico dilanti. Ey ban push p'esaki, which is a very valid, mi ta kere session cu, cu caminda lo trece hopi informacion valioso manera nos a cabi bisa. Dus, um, um, absolutely, uh, should be fun, should be fun. Um, prome den nos show nos tin Obviously nos topic, pero prome ku nos bai den e topic mes, nos ke sa tambe naturalmente un tiki mas di nos, di nos guest. Claro, Dus, sigur. um, si, si, Bueno, si mane- Daris por konta nos un tiki di Daris, lo ta, lo ta awesome. Yes, dus danki. Mi nomber, manera Cheito a bisa, ta Darissa Lugnier. Mi desde un principio cu mi a cuminsa mi carera, mi a cuminsa den e mundo di turismo, na unda cu mi a cuminsa na labora na AHATA, cu bou di encargo di meeting and events na AHATA e tempo ey. Despues di esey mi a haya un oportunidad pa bay na Aruba Tourism Authority, na unda ku mi a bai traha pa Convention Bureau, Aruba Convention Bureau, anto esei ta un departamento ku ta enkargá ku tur kos ku tin di aber ku gruponan korporativo i sigur un segmento sumamente importante pa e destinashon. Despues di a traha einan dos aña i mei, mi a bai pa e Digital Department di ata, na unda ku mi ta ta enkargá di ECRM, anto esei tin di aber ku Customer Relationship Management, na unda ku nos ta ta traha ku un agensia afó, internashonal, i asina tabata zòrg pa tur kos ku ta e email marketing portion di ata. Pa tur e previo bishitantenan ku a bin Aruba, pa bo sa keda en kontakto ku nan i kompartí tur e novedatnan di e destinashon. Despues di esaki m'a bai pa niche marketing, un oportunidat sigur ku a siña mi masha masha hopi mes i e tabata un puesto relativamente nobo, pasobra e tabata. Nesei mi ta puntra si e ta algo awor min of meer created or something ku ta existi anto era pa merge Nan a kuminsá ku nele, pero e tabata e hende ku a ehersé e funshon aki previamente a hasi e tabata hasi cruise tourism tambe. Dus e tabata cruise i niche tourism. Anto despues ku e persona aki a bandoná e kargo, el a bai pa un siguiente reto, nan a split e ora. Dus nan a hasi cruise tourism apart i niche marketing apart. Anto e ora einanan m'a bin na remarke pa e puesto ei i ta sigur algo ku mi a disfrutá di dje pa sinku aña promé ku mi a bai pa e siguiente challenge den hoteleria, di kual mi tin dos aña hasiendo na un hotel unda mi ta enkargá pa e merkadeo di e hotel. Hospitality is your passion. Yes, sigur. Mi ta multi, multi-passionate, pero sigur um, mi henter mi carrera wordo dedica na turismo y awo um, hospitality in general. Okay, all right, all right. Very interesting. Ok, prome ku nos kuminsá riba e tema, ban kuminsá Splika nos oyentenan kua ta e signifikado di signifikado di palabra niche. Bueno, ora bo pensa di un niche, bo ta papia di un subgroup of un segmento chikito di un populashon, no? Dus esei ta e palabra niche, un un specialidad, algo mas den un escala chikito. Ora ku nos papia di niche tourism, right? Of si nos, si nos ke papia prome di niche marketing, ban kumsa einan. Dus e ora, ora ku niche marketing bo ta purba di yega un segmento chikito i bo por tambe hasi esaki dor di tin un produkto spesifiko pa un grup, un grupo mas chikito, e por ta un servisio, e por ta un área di enfoke. Dus e ta ègt manera un smaller segment. Ora ku bo papia di niche tourism, anto e ora bo ta papia no solamente di di e masanan, pero bo ta papia ora di gruponan mas chikito di e bishitantenan. Anto den esei bo tin hopi hopi diferente tipo di niche tourism. Dus nos ta bai sigur toka diferente di nan awe i tambe splika e oyentenan pakiko esei ta importante pa nos destinashon. Dus esei ta, e ta un subgroup di e totalidat. I kon Aruba ta Katakolons, kom is e ta kon e ta definí su mes durante e añanan den enkuanto di kon hopi niche tourism tin òf tin planeá pa tin? Dus mi ta papia di mi eksperensia e tempu ei. Durante e último añanan sigur Aruba komo destinashon a hasi enfoke riba sierto nichesnan. Anto e no ta ta un proseso ku nos a bisa kiko komo destinashon nos ta haya leuk. No, e ta ta un proseso rigoroso na unda ku nos a hasi un estudio ku consultantsnan di afó spesialisá den e área Pasobra en prinsipio Aruba ta mass tourism. Of Wel, nos no por bisa of nos no ta definí asina. No, nos no ta Dus kon nos kon kiko Aruba ta? Dus Aruba ta un destinacion cu ta atrae turismo, no? Dus ban bisa nos no ta bisa, ah, nos tin mass tourism necesariamente. Nos ta gewoon un destinacion cu ta atrae turismo. Ora bo papia di mass tourism ta ora cu esey ta mane tin un connotation, ban bisa negativo, na ora cu bo tin dimas di turismo, anto e ora nan ta papia pa e destinacion na unda cu bo ta bisa, ok, awo si e no ta sostenible mas, anto e ora bo ta papia di mass tourism, pero no cu ban bisa Aruba tin mass tourism, por ta esey ta en general, por ta bo ta puntra un otro hende, un hende si ta di opinion cu nos ta yega e threshold ey, pero en general no. Bij definitie niet. No. Mi ta pensa cu no tambe, pasobra mi a yega bay Barcelona den zomer, bo no tin caminda pa bo sinta na riba beach. Kinan at least bo ta bay anto bo tin space pa bo bay relax, anto bo tin un espacio. Tin lugarnan cu bo no por, dus bo tin cu busca lugar of bo tin hende banda di bo kinan dilanti, anto esey ta hopi fastioso. So mi ta kere Aruba ainda ta un No, nos ta na un bon, bo sa, nivel di turismo y bo ta wak tambe cu e ta algo consciente tambe cu nan ta haci riba un nivel di policy cu nan ta purba pa tin un bon balans di kico ta sostenibel pa e destinacion. Anto den e cuadro aki e tabata importante semper pa Aruba Tourism Authority, especialmente e ultimo añanan na unda cu nan a bisa ok ban wak con nos por trece turistanan pero cu nos ta cuminsa defini mas miho e parti di Pakiko nan ta bishitá nos? I e motibo di hasi esaki ta e ora ku boso bo ke na final di dia nos destinashon ta karga solamente un sierto kantidat di persona. Right? Anto e ora kon nos por trese di e hende nei ku bin e isla ku nan por laga mas hopi atras, dus ingresonan ekonómiko pa e destinashon. Paso si nos tin shen kamber di hotel, por ehèmpel, I bo ta bai yena nan tur ku un hende ku ta gasta un promedio di, mi ta gewoon bisa algo no, di un sierto kantidat. How about bo trese di e shen nei ku bin, bo ta bisa no, mi ta bai focus riba dies di nan ku ta bin pa e propositonan di, por ehèmpel, wellness of weddings, por ehèmpel. Na unda ku nan ingreso ta mas halto ku e hende ku ta bin komo un turista, ma bisa nan komun i koriente. Sí, ke normal. Anto esei e ta e ora, no? Dus e parti di e importancia di esei. Dus si mi bai bek na e parti di ku nos a kuminsá ku un estudio e tempo ei, na unda ku nos a bai wak, oké, den Karibe kiko ta e diferente nichesnan ku ta wòrdu, ban bisa, explora of cu hendenan ta bishita Caribe pe. Paso claro, bo tin nichesnan cu ta mane winter sports cu ta algo cu Ja, nos claro, esei region normal. no ta ofrece. No. Ke men nos a cuminsa e ora pa wak kico ta wordo ofreci den Caribe. Nos a traha cu e consultantsnan aki cu tin experiencia cu a traha cu UNWTO pa un proyecto di e region. Y nos a traha hunto cu nan e ora pa nos a wak, ok, kico tur Aruba tin di ofrece como niche? A identifica como diesdos diferente nichesnan. Y despues nos a bay wak, ok, di e diesdos nichesnan aki, cua ta e nichesnan cu ta mas beneficioso pa e destinashon. I ku ta fet. Ta fet Ku ta Aruba. fet, Sí. nos a wak nos kompetensia tambe, pasobra no solamente nos tin ku wak nos, pero kiko den regionnan ta ofresé, otro islanan, i kon nos lo ta posishoná den komparashon ku nan si nos ofresé esaki. Anto e ora pa hasi un desishon i un eskohensia informá. Claro. Y no pa ad hoc decision. No. Dus e ta ta echt un proceso y por ehempel einanan diferente nichesnan a wordo discuti. Hopi biaha nos ta scucha hendenan ta bin cu idea si ban habri dos golf course mas. Mi ta bisa como un ehempel. Bo ta scucha esey durante añanan cu hendenan ta bin cu ideanan aki. Bo ta bisa Esaki ta beneficioso pa Aruba? Dus e ta mane un ehercicio cu tambe a wordo haci. Anto ora cu nos a bay wak den region, e otro destinacionnan cu ta enfoca riba e niche di golf, por ehempel, bo ta wak cu un destinacion mane Dominican Republic tin asina hopi golf courses. Ku e ta manera Aruba habri un of dos mas, ta un druppeltje den bo I sa nan den tin e i nan tin nan tin nan tin area, right? Nan tin Nan tin space. area. Dus nan por sey, in Aruba ta limita, dus e poko espacio ku bo Correcto. tin, bo lo ke purba di saka maximo beneficio for djele. Correcto, dus esei ta manera e tipo di konan ku tambe nos a wak, ok, nos tin Consideracionnan. espacio limita. Esei ta e miho uso di e espacio limita ku nos tin, si of no? Despues nos mester a wak tambe, ok, kon e golf course nan actual ta perform. Wak kon esei ta bayendo. Dus e ora bo ta ta wak ku, ok, esaki no ta por ta e miho, dus awo nos no ta bisa ku nos no ta promove golf pa e destinashon. Esei e no ta. Pero nos ta bisa pa bo enfoká bo esfuersonan den tempo, den investmentsnan, pasobra klaro pa bo desaroyá un niche ta kosta plaka i bo enfoke tambe di merkadeo riba esaki. Dus gòlf ta keda importante, e ta un amenity ku nos ta ofresé na nos klientela, e klientela ku ta bin Aruba ta enjoy di esaki, pero ban bisa e no ta nesesariamente e área di enfoke pa a sigui desaroyá. Right. Pasobra tin sierto benefisio ku e gòlf, pasobra e hendenan ku ta bin gòlf, Claro, pasobra i e ta they're importante, spenders. nan ta spenders, Pero i nos tin Right. un bon produkto, bo tin Tierra del Sol, bo tin e otro Divi Links, right. Divi Links tambe. Dus esei ta bon. Pero ban bisa nos ta ta kier a wak, ok, kua ta e areanan mas mihó di enfoke? I einanan nos a identifiká, mi por bisa, wellness, nos a identifiká adventure i bo tin romance, ban bisa e tres areanan ei ta e areanan ku mas enfoke tin. Klaro, bo tin e parti koperativo ku ta e Aruba Convention Bureau, ku sigur sigur ta keda importante pa e destinashon i ta forma un gran parti di ingreso tambe pa e hotelnan. Right. Sí, sí, sí. Hopi otro empresanan ku ta benefisiá di esaki, bo tin destination management companies ku ta enfoká na duna e tipo di servisionan aki na e gruponan koperativo. Bo tin gruponan soshal tambe, anto bou di esei por ehèmpel weddings ta kai. Pero es, ban bisa esei ta e segmentonan importante. I esaki a wòrdu identifiká ki periodo? Dus e tres, Dus e studio e tres aki, nichesnan aki? No, e no ta ban bisa e tres, a wòrdu identifiká, aha, Mas, pero e mas, tres pero main, òf e proseso ei. Ai, sorry. sorry. Esei a pasa un 2018, nei mi ke bisa. Ok. Si mi no ta hera, it's been a while. Pero mi ke bisa 2018 nei nos a concludi e estudio ei. Bo tin tambe, bo por wak tambe ku mane cruise tourism, bo por argumenteer ku e ta un niche, no, i e ta den cierto sentido. Pero ban bisa e tres areanan di enfoke ei, recientemente awor Aruba Tourism Authority a bin ku un programa Y por ta nos ta papia un tiki mas di esey despues, pero nan a echt enfoca riba e parti di wellness, romance y adventure. Bon, Cu ta pues wou. locual cu mi ta haya interesante ta cu se ta hopi tempo, bon, hopi tempo, tempo cu mi tabata den mi previo employment, anto nos tabata bay controla e hotelnan, Un di des e e banquetsnan, e dos revenue streamsnan mas grandi ku nan ta tin ta de weddings ku conventions. Nan ta gewoon, bo sa, bo tin e grupo grandinan ku ta bin djafó, nan ta bin for big events i no solamente bo tin e impakto direkto pa e hotel, pero e spin-off. E parti indirekto. Pa e otro kompanianan ku ta bin hasi nan servisionan on-site ta e ta immens. I ya, naturalmente esei a wòrdu impaktá signifikamente dor di dor di Covid, pasobra eseinan a stòp kompletamente. Pero esei ta algu ku ta eksistí, laga mi pensa, laga mi bai bèk den un par di aña aki, esei esei tabata dos mil 2005, 2006, 2007? No, i e ta bai mas leu ku esei. Dus e parti koperativo ta di añas. Dus mi mi eks hefe ku mi a traha kuné Aruba Convention Bureau, di ora el a kuminsá su karera, nan ta enfoká riba esei. Dus e ta bai Hopi hopi aña y Na ta Aruba nos algo. no tin e hopi, pero e companianan di afó, campeonato americano, that is a big thing. Sí, cu nan ta premia nan empleadonan. Exactamente. Dus bo tin e parti den e parti corporativo, bo tin cu nan ta bin pa haci reunion, por ehempel, na Aruba, nan ta bin, nan ta haci nan reunionnan. Bo tin e parti tambe di incentive. Correcto, exacto. Anto e incentive ta e parti unda cu nan ta premia nan top performersnan cu un trip. Pa exterior. Correcto. Y Aruba ta un di nan. Exacto. Si, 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 si. Nan ta Si. haci Door esey. cu nos tin tur e diferente amenities cu ta haci posibel. Si. Momento ta close to the Mane beach. ken lo no kier gana un incentive trip pa Aruba? Right, exacto, exacto. Anto, wel mi tin un pregunta over di e tres niche markets cu a wordo, dus cu a hada aki. Tin un advantage riba e mercadonan ki? Daris por explica nos esey? Sí, dus loke nos a menciona un tiki awor y caba, loke a ser haci y e tempo ey un par di aña atras, ora cu nan a haci e estudio di identifica e nichesnan, hopi cerca despues di esey tambe of paralel a core un estudio na unda cu nan a midi e impacto economico di weddings, como ehempel. Anto kinanan nan a haci conhuntamente cu e hotelnan cu ta ofrece esaki, cu dus e wedding plannersnan, nan a bin pa purba e ora saca afo di cada wedding cu tuma luga, dus un persona pa cu bin pa proposito di un bruid, cuanto nan balor ta pa e destinacion y e ta bay pa e direct y indirect effects riba e destinacion y e turista cu ta bin pa proposito di ban bisa sun, sand and sea, cu ta gewoon bin pa enjoy un vakantie. Anto kinan nan a wak cu esnan cu ta bin pa un proposito di bruid, nan spend ta hopi mas halto cu e turista comun y coriente. Dus, y mi Nos tin un par di cliente, enton nan ta, nan ta conta nos, e ta locual cu ta wordo ofreci como service fee na un wedding cu ta bin di hendenan cu ta bin di afo, et e bo no ta compare cu bo local eventsnan cu bo tin. No, Dus, claro, nan ta dus bin cu un anan ta budget. Y si mi coy ban bisa si nos sigui ora, dus e beneficio di esaki ta cu e ta trece mas ingreso. Tambe. Por ta cu menos hende, bo ta haya mas ingreso pa e destinacion. Anto, e diferente companianan cu ta beneficia di esaki. Pasobra no ta solamente e hotelnan unda nan ta hospeda na dje, e restaurantnan, pero tambe bo tin cu pensa ora bo tin un wedding, bo ta papia di floristerianan, bo tin companianan di audiovisual, artistanan, dus musiconan cu ta beneficia di esaki, fotografo, videographers, dus tin asina un spin-off grandi y esaki ta forma un, ban bisa, un parti integral pa e destinacion y tambe pa diferente hende cu ta conta riba e ingresonan aki. Exactamente. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Y Sigur nos ta wak. So nos tambe ta wak de e, e, e Den parti boso ei, área, den nos área nos ta correcto. wak. Aha. Dus ei dus na meta konta nos, no? Y es mas, nos tin un voorbeeld mes ku gewoon bai awor aki completamente den e area ei. Ku ta e parti di concentrate, nan hasi eigenlijk, nan tin un general business, nan a bai den e niche market ei di wedding so. Pasobra nan ta wak e beneficio hopi mas, hopi mas, hopi mas grandi. Mas entrada. Y bon, awor cu cos a normalisa naturalmente, pasobra. Cosnan bo ta wak cu poco poco con nan ta normalisa hendenan cu ta cu a pospone nan bruid na Aruba, cu ta ta tin cierto contractonan cu diferente, ban bisa hotel of venues, bo ta wak cu poco poco durante e ultimo dos añanan mane cu cos a ban bisa normalisa un tiki, nan ta ta probecha y bin Aruba pa Hopi hende ta celebra. esei, no? Nan, nan, nan a postpone nan wedding. Sí, dus Pa nan toch no, bin sí, hopi di nan despues. a purba di no cancela, sino pospone. Y tin di nan a gewoon haci e parti civil na e destinacion. Of na unda nan ta ban bisa biba, anto Ah, despues despues, despues de party. bin, aha, pa e reception mes na e isla, cu sigur, claro, e isla ta hopi Tur hende ta contento pa esei, no? Pasobra pa no cancel. Dus, Exactamente. Esei ta ta un parti importante. Dus e ta algo cu ora cu, y mi no, mi ta bisa mi no ta papia namens ata, pero door di mi experiencia e tempo ei, e ta algo cu mi sa cu ta wordo haci cu tin un thought process otras. Dus tur cos cu a wordo escogi, e nichesnan di concentracion, tur eseinan a wordo haci bewust. Awo no ta kita cu, ban bisa nos ta papiando di e tresnan awe, cu no tin otronan cu no ta haya importancia. No? Dus ban bisa e tempo cu mi tata na Aruba Tourism Authority, nos tata enfoca hopi riba culinary. Awo, nos tin cu comprende algo, dus bo tin e primary niche visitor y bo tin secondary. Anto era mi kier splica un. Un tiki di esei. Okay, Esei go tin te ahead. maken ku ora ku un persona bishitá un destinashon, ban bisa, ban koe ehèmpel wellness. Of no, culinary ta mas fásil mi ta haya. Dus ora ku un hende bai, ta bisa bo sa kiko, mi kier bai Peru, pasobra mi kier enjoy Peruvian food. Anto su motivashon number uno ta e kuminda of enjoy e kuminda di e destinashon. Bo ta bisa ok su primary purpose di bishita e destinashon ta e niche, no? Den e kaso aki e culinary niche. Exacto, exacto. Awo si ami biaha pa Peru pasobra mi kier gewoon bai e destinashon, anto parti di e motivashon ku mi ta kis Peru ta primordialmente pasobra mi ke bai sightseeing i na di dos lugá òf di tres, di kuater, doesn't matter, mi ke enjoy e gastronomia, anto e ora e ta un secondary niche visitor. Meskos bo tin por ehèmpel nos por kohe personanan ku ta bai Mexico, Tulum, spesifikamente. Pa wak e kon e ruins. Of nan ta bai pa propósito di wellness tourism. Oh, okay. Dus Tulum ta super konosí Asina? pa Oh, wellness tourism. Interesting. Okay. Anto nan ta bai por ta un yoga retreat. Dus nan primary purpose di bishita e destinashon ta esei. Anto e ora nan ta manda un wellness tourist, no? Ku nan ta bai pa e propósito ei. Klaro, nan ta kome, nan ta bai riba site, diferente site tours, nan ta hasi diferente kos. Dus nota ku si mi bai bek na culinary, Aruba tin un produkto hopi interesante ku ta konta hopi di nos historia, nos kuminda, tur eseinan, pero nos no ta riba e mapa kulinario ku hendenan ta biaha komo propósito primario pa disfrutá di nos gastronomia. Great lo ta si un dia nos por desaroyá esei na unda ku tur bo restaurantnan, pasobra klaro bo tin diferente restaurantnan, diferente chefnan ku ta hasi un enfoke hopi grandi pa pusha nos kultura kulinario dilanti, no? Pero no ku e ta ku un hende nos ta konosí pa culinary. Pero tin variedad, sí. Claro, sí. Tin Dus choices e y tur tin comida. hopi choices y e ta un parte integral pa e escogencia cu e turista ta bisa, mi bin Aruba, mi sa cu mi por disfruta di un calidad halto di gastronomia, mi sa cu e diferente Bo mester diferente cumindanan cu ta ofrece, dus cuando bisa e cuisinesnan, mi no por bisa, mi no por mi bay palabra no por O sea, nan, nan tin, Aruba tin e choices, right? The choices. You have the Claro. choice, pero nos no ta known pa Nos, ban Algo bisa, e, e específico. culinary Sí. experience. Yet, mi ta kere right? nos ta conoci pa nos experiencia culinario den cua servicio, cua calidad di cuminda, nan sa cu nan por bin y enjoy Sí, un gastronomia na nivel, ban bisa halto, no? Pero no cu e hende ta bisa mi ta bin Aruba primarily pasobra gastronomia. Anto por ta mane un Peru ta conoci p'esey, un Italia, bo tin hendenan cu ta bay djis como pa bai e vineyardsnan. Ah, tambe. Anto esei ta nan main reason pa bishita. So tin hopi turista ta gusta bin. Nan no ta, nan ta bin obviously, y por ta bo corrigi mi, myth or truth, e primary reason ta e sun and sand. Esei ta. Sí, Esei Right? ta. E ta demostra den e datosnan cu ata ta Bo misa den e ID card nan ta colecta kiko ta e motibo di con bo ta bishita e destinacion y e motibo mas escogi ta pa e proposito bo a misa di sun, sand and sea. Esey ta correcto. Y pero asina mes tin yen restaurantsnan cu e turistanan ta gusta bishita, frecuenta. Tur biaha cu nan bin, they cannot miss it. Mi no ta menciona nomber pasobra ya, no ta propaganda pa yun. No, pero No, pero no, Pero tin así hopi es. di nan cu nan ta, na, eh, nan, nan tin cu Y bay nan. pesey, y esey ta haci tambe cu boso, claro, wa, e turista ta bin pa e sun, sand and sea. Pero si nos producto culinario no tabata na un nivel cu e ta, Sí. Nan no lo bin. Nan no lo e ta repeat. impacta nan decision. Right. Paso, at the end of the day, tur hende, cualkier, si bo ta bin pa cualkier un di e nichesnan, un cos cu sigur bo tin cu haci, ta bo tin cu come. Dus tur hende tin cu come. Right? Dus esey ta algo importante. Pero, si mi bay bek e ora, nota cu, por ehempel, como destinacion nos no ta haci cosnan pa motiva of promove e parti culinario. E ta wordo haci, Pero e ban bisa enfoke ta mas riba weddings, na e momentonan aki adventure y wellness, pa e motibonan cu bo ta bay haya primary niche visitors ta bin di esey. Hendenan cu ta bin pa e main purpose di eherce nan matrimonio kinan of un persona ta contrae matrimonio na e destinacion, anto nan ta famia di nan of amistad, dus esey ta nan rason number un pa bin. Anto adventure tambe, dus adventure. Kiko bo ta defini como adventure? No, nos tabatin un discusion atardi over di esey, adventure Aruba, ok, enlighten us un tiki. Claro, si, dus ora nos pensa di adventure, hopi biaha nos ta pensando, y mi por imagina tambe kiko boso a pensa, right? Right, Boso e a pesey pensa, mes e pregunta. Por ta, no, pa mi adventure ta ziplining of, ja, cada quien. Off-roading. Sí, Algo dus asina. bo tin diferente Hike. tipo di adventure. Bo tin e parti di adventure ku ta soft adventure, ku ta enfoká mas riba aktividatnan ku no ta rekerí hopi Movement, physical, right. Physical activity, right. Sí, y bo tin otro di nan cu ta rekeri mas. Na Aruba nos tin diferente tipo di adventure. Nos tin, por ehempel, off-roading ta un adventure. Bo tin paddleboarding ta uno, kayaking. Dus por ta anos ta pensa hopi biaha na Mucho kona extreme. mucho extremo, pero tur eseinan ta ehempelnan snorkeling ta kai bou di adventure, bo tin diving tambe ta kai bou di adventure. Dus asina bo tin diferente productonan of ja, no services tambe ku ta kai bou di e segmento ei. Pero si bo bai hike na Parke Arikok, esei ta Tambe kai ta pa un adventure. adventure. Adventures. Hiking y O por ahí un sigur culebra het adventure. Tambe un extra Boa. adventure. Bo ta corre bai. Dati un boa pa clasificar, bo no mester bai parke. Wa, bo no mester bai parke. No, pero claro, tur esakinan ta parti di adventure y bo ta wak cu ta conan cu ta importante p'e turista. Y mas y mas nos ta wak cu ora cu e turista bin Aruba, nan kier disfruta di E tipo di adventurenan aki konan ku tin de ber ku lama nos no tin ku pensa leu bam bisa kite surfing, Ah, sí. windsurfing. Korekto, eksakto. I nos tin un produkto tòg basta fuerte kua kite surfing i windsurfing por ta no na eskala grandi pero si ku nos tin e kondishonnan ideal pa e sport aki pasobra nos sa ku Aruba tin hopi biento. Un tempo bo sa acorda tabatin e nos tabata hopi conoci pa Aruba high High winds winds. high winds competition that was it was huge mi ta si ta trece mesun beneficionan cu nos ta hope pele pero e da ami ta acorda cu tempo mi chikito that was a big event. Si, El a E ta un dies aña pasa ni El a stop door di covid mi ta kere no? No, segun mi, no, el a stop prome ke esei i mi ta kere tin deber di ya e ingresonan ku bo ta trese aden, si e ta benefisiá bo sa? Exacto. Loke Cheito a bisa un tiki. Dus mi ta sigur ku e ta ta un evento bon organisá, tur kos, e ta ta tin su akohida, pero at the end of the day tin ku wak. Right. Kiko ta mas beneficioso pa Aruba. I sigur e no ta pa organisá eventonan grandi asina, ta kosta. Hopi placa, un inversion grandi. Los, no, dale. No, mi tata pensando djis algo random, dus Sea Rovers. A mi ta haya si ta un niche market di dus restaurant cu Aruba. El a, el a haci un boom, pasobra mi ta kere 10 aña pasa, mi tata bay nan, mi tata djis wak e piscadornan, par di hende local, pero awo tur hende kier bay nan. Dus turista, local, tur hende. Ban bisa e ta un un niche den e área di gastronomia, ban bisa, e ta un produkto niche. Dus es ora ku bo bai kompará e loke nos ta ofresé, nos restaurantnan, e autentisidat tambe, pasobra ora bo papia di niche tambe e ta bai hopi man den man ku authenticity, e parti kultural, anto p'esei hopi biaha e ta e kosnan ku nos ta bisa E enfoke riba niche ta hopi sostenible tambe pa bo destinashon, pasobra e ta bai man den man ku diferente kosnan. Anto e ora ban bisa si nos kohe zeerovers e ta sigur un produkto ku ta resaltá pa e lokashon na unda ku e ta. E eksperensia ku e turista ta biba, dus e ta hopi authentic na nos kultura. I e ta e ora ban bisa un produkto niche. Si bo wak den e over, aha, e overall. Dus e niche, e palabra ei bo mi ta kere bo por wak e diferente kos. Bo tin e niche marketing, ora ku bo ta bai merkadeá na un subsegment, bo tin e niche tourism, bo tin niche products, bo tin niche services. Dus sigur zero. Nos tin tremendo les awe. I bo por duna un ehempel di kada un? I mean, Sí, sí, local, sigur. Dus asina. ban bisa, por ehempel, si nos kuminsá na niche tourism, nos a papia e ora, nos tin e hendenan ku ta bin pa weddings, dus pa nos destinashon, pa wellness. Un hende ku bin, si nos kohe wellness, un hende ku bin pa un yoga retreat. Wellness ta growing na Aruba, no? Sí, sigur ku sí, e ta algo Nos ta wak ku. diferente companies awor aki ta bezig ta I e ta enfoke no solamente sup. local, pero tambe riba riba turismo. I loke ta bon ta ku e ta no solamente ku na Aruba e ta kresiendo, pero na un nivel global. E ta un trillion dollar industry. Wow! Dus e ta algo ku ta sigui krese i mi ta kere wak esei, p'esei tambe ata ta enfoká riba esei. Pasobra ku e tin asina bunita elemento, dus e wellness, wellness niche tin asina diferente komponentenan ku ta bai man den man ku e loke Aruba tambe kier. Dus e parti hopi bia ora bo pensa wellness e ta bai ku sustainability. Dus hopi biaha kosnan natural, kosnan orgániko, kosnan healthy, anto ta konan propiedat. I e trend ei tambe bo ta wak locally Claro, bo ta wak esei. At least e e current generation. Sí, i mi ta kere nos biaheronan ta birando mas exigente. Right. Tambe, sí. Dus Ku mester tin nan un exigente. retreat na e hotel ku mi ta keda, pasobra yora mi por mi ta bai, òf ku tin e servisio ei. Òf Claro. ku I bo ta wak no solamente na un dus komo destinashon ata tin añas trahando duru dor di por ehèmpel nan por ta hopi hende no sa nan ta organisá press trips nan ku ta dediká na eksponé a tur loke e atributonan di wellness pa e destinashon. Dus nan ta ta tin press trips nan na unda ku e journalist nan of e influencers nan etcetera ta bin i full nan agenda ta pa highlight Right. Aruba su producto servicionan di wellness. Ja, ja. Anto e ta un trabou di añas, bo ta wak tambe riba un nivel di hotel kon nan ta hasi un hopi bunita trabou awoki di inkorporá esaki na nan Nan, si nan meta kambia nan strategy. Nan ta hasi i pasobra ku e biahero ta pidié, pero bo ta wak e ta un synergy tambe no, dus e ta bai di tur dos banda, dus bo tin diferente hotelnan ku ta ofresé yoga na nan hotel, nan ta ofresé tai chi. Dus si mi por duna ehèmpel, bo tin un Hyatt ku ta un kompania, un corporate hotel, ku tin tur dia un aktividat dediká na wellness. Un dia nan tin yoga, tai chi, meditation, aerial yoga, bo tin un I e hendenan ta bai. I e guestnan ta disfruta di esaki. Bo tin un bukuti tambe ku tin full. Exacto. Bukuti tambe ku ta ofrece diferente productonan di wellness. Asina bo tin diferente boutique hotel ku ta incorpora esaki. Dus esei ta na un nivel di hotel. Pero bo tin hopi restaurantnan chikito ku ta kumsa dedica na esei. Dus bo tin por ehempel restaurantnan ku ta enfoca riba e parti di vegan. Productonan mas orgánico. Right. Bo tin productonan mas fresco, mas healthy, mane smoothies, bowls. Dus tur e componente nei bo ta wak cu ta birando mas popular y sei sigur ta hopi bon pasobra e ta yuda haci nos producto mas atractivo. Exactamente, exactamente. Y a largo plazo esei ta yuda cu nos ta bay tin mas hende cu por ta despues ta kies Aruba como un wellness destination. Esei lo ta, mi ta kere sigur algo cu mi ta spera e dia e yega pronto, cu nan ta bin pa esei. Y no ta cu nan no ta bin caba, no? Pasobra cu bo tin, por ehempel, studionan di yoga cu ta organisa retreats. I hopi biaha bo ta ta pasa dilanti e yoga studio na Palm Beach, bo ta wak turistanan europeo, bo ta wak diferente tipo di turista ku a bin spesífikamente pa disfrutá di, ban bisa, un yoga retreat na e destinashon. Anto mi ta kere loke nos ke logra ta pa mas i mas hende bin ku e propósitonan ei. Pasobra nan ta bin, nan ke gasta mas, nan kier I otro hende e ora ta disfruta di e. Aruba tin un suerte, no? Pasobra nos tin e sun center, sun and sand, and that is given. Korekto. Esei bo no por kita unless ku nos bisa bo sa nos bira dje loko ei ku bo sa no e lama ku no ta available mas pa turista. But that's a given. Dus esei t'ei. Esei kaba ta bo primary benefit, bo advantage. Anto riba esei riba bo keda build riba e otro nichesnan ku bo tin ku ta wellness ku ta atrae naturalmente e diferente beneficionan entre otro monetary. I mi ta bisa monetary pasobra un di esei ta otro pregunta ku mi tin ta los di monetary benefits ki otro beneficio e bo e niche marketsnan ta trese pa Aruba? Sigur ku si. Dus un otro beneficio ta e parti ku nos a menshoná e parti sustainability ku hopi biaha niche tourism ta wòrdu konosí pa hasi e kosnan di un forma mas sostenibel. Awor mi no ta bisa ku tur ehèmpel di niche tourism ta sostenibel. Pero e mayoria esei ta e kaso. I ku na sierto punto, manera ku nos a bisa, e no ta bai pa e kantidat di turista ku nos trese, pero e kalidat di turista, nan komportashon. Ora ku nos kumsa ofresé produktonan i servisio na skala mas chikito, e impakto ku e tin riba naturalesa tambe ta ménos. Dus tur esaki sigur ta un di e tòp puntonan despues di e parti monetario na unda ku e ta benefisioso pa e destinashon. I bo kier pa e turista disfrutá di nos rekursonan natural, pero di forma responsabel. Anto ora ku bo ta papia den un eskala masa òf den gruponan hopi hopi grandi, esei hopi biaha e ora ta unda ku kosnan ta kumsa bai fout pasobra ku den gruponan grandi ta difísil bo kontrolá bo sa kon un hende ta behave òf pa bo enforce e parti di ta responsabel tegenover Pero di e maar si bo koe destinashon. e e niche markt nan di weddings en en wellness, nan ta hendenan ku ta bo sa, nan ta nan ta enjoy e e aktividatnan hopi mas responsabel tambe. Kompará ku bo no ke ta bijvoorbeeld un soort di Cancún kaminda ku bo tin hendenan ku ta young en den come and party and destroy the places. I Right? esei ta un I ku ta gasta por ta menos, pasobra por ta nan ta bisa gasta riba alkohòl, enton that's it. Por ehèmpel, no? Of nan ta I bebe bo na ta hotel. wak De, dus di e diferente estudionan hasi, riba, no ban bisa estudionan lokal, pero internashonal, hendenan ku ta biaha pa mane ku ta un wellness tourist, ku ta enjoy e niche i hopi biaha, no hopi biaha no, ta gasta mas plaka, pero nan ta e aktividatnan ku nan ta partisipá den tambe, nan kier sa mas di bo kultura, nan kier sa, nan ta, bo sa, mas Purba di ta connected ku e ku Connected, ku nan e ke e crea komo se ku e conexion destination. ku e e e komunidat tambe. Dus tur eseinan sigur ta konan ku nos juist kier. Maar ku tur nos tur bishitantenan ku bin por ta asina bo sa involved ku nan kier duna e parti bo ta wak tambe e CSR ku ta no CSR esei ta bam e parti corporate ku ta e corporate social responsibility pero bo tin hendenan tambe volunteer tourism esei mi kier a bai na dje sorry anto ku tambe ta un ehempel di niche tourism hendenan ku ta biaha bai un otro destinashon pa hasi trabounan voluntario. Dus bo tin hendenan ku por ta ta bin e destinashon pero kier tin tòg un touch di give back. Dus in general e e benefisionan di e turista aki, e tipo di turista aki sigur ta diferente i ku no ta solamente e parti monetario. I Daris por duna mane algun tips na nos oyentenan ku kier kuminsá ku un niche market? Mane kon mi ta kon mi ta deskubrí un niche market? Of kon mi ta yega na na dje? Mi ta kere den ora ku bo ta bai hasi un negoshi, nos por skohe un ehèmpel. Si bo ta bai bin ku un restorant, hopi biaha nos ke bin ku un idea, anto tin esei ta un ku tin hopi na Aruba, dus tin Esei nos ta wak e hopi hopi tambe. restorant Sí, hopi na Aruba. restaurant. Anto kiko ta pasa si bo wak hopi biaha nan ta similar na otro. Tambe, Right? sí. Anto kiko ta pasa ta ku nan no ta enfoká, ok, kuminsá ku e ehersisio, kiko ta bai hasi ami apart, ki ta bai posishoná ami den un área diferente ku tur loke ta wòrdu ofresí kaba. Dus hopi biaha nos ta wak ta manera un copy paste, no? I negoshinan tambe. Anto kon great e ta si nos wak e resto restaurantnan òf negoshinan ku ta uitblinkers ku ta ègt sobresalí Ta e negoshinan ku ta hasi konan kompletamente diferente. I nos wak hopi den ultimo tempu. I esei ta great. Nos wak bario. Nos wak hopi ku ta copy paste. Sí. Pero nos a wak tambe, at least ami a wak un par hopi di nan ku ta apart. Sí, ku bo ta wak ku nan ta kumsa pusha pa nan diferensiá nan mes. Dus e ta kuminsá na wak kiko tin eifonan kaba, kon abo por diferensiá bo mes. Awor mi ta bai hinka e parti di niche. Si bo sa ku komo destinashon Aruba ta focus riba e parti di weddings, adventure i wellness, kon abo e ora por cater na e market aki. Awor mi no ta bisando ku ah, tur hende mester bira un wedding planner of tur hende, no no, paso esei at all no loke mi ta bisando, paso claro bo tin ku wak si loke bo ke bai hasi tin hopi hende kaba den e area ei. Pero loke mi ke men ta pensa bo produkto of servisio kon bo por cater na e segmento aki. Dus si bo ta bai na wellness, bo ta bisa, concho con ami por aporta cu in the bigger picture Aruba ta, bo sa, beneficia, cu nos por yuda posiciona Aruba den e area di wellness. Den e voorbeeld ey, dus nos tin un cliente cu ta m'a menciona awor ey, dus cu tabatin un, nan ta den un bepaalde servicio cu nan ta ofrece, anto nan a wak un buraco. Un gat in de markt. Den e e wedding receptions nan. No, no ta wedding planner of algo, pero nan a wak algo completamente otro, nan a focus completamente riba e parti, un parti ku, ku ta eigenlijk esencial den, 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 den e wedding. Toevallig mi ta haye pret pasobra um, na Aruba mi no yegi wak, mi yegi wak na Merca ku nan ta hasi e, e tipo di servicio ei, anto na Aruba mi no wak antes prome. Anto nan introduci e hoki. Dus pa purba yega na e niche. Dus nan a wak e mercado y nan a reconoce y nan, ya, they're going for it. Y e ta un manera pa nan tambe diferencia nan mes. Right. Pasobra por ta e servicio cu nan ta ta ofrece ta ta wordo ofreci door di varios hende. Anto nan a bisa, ok, ey nan tin un oportunidad pa mi. Y asina ey e ta yuda mas productonan of servicionan original nos entrepreneursnan bin kuné, mas e ta yuda ku Aruba tin un variedat mas amplio pa ofresé nos turistanan i e ta yuda tur hende pasobra at the end of the day tur hende kier biba, tur hende bo sa tin ku nan negoshi tin ku drei, anto kon great e ta si nos por diferensiá di otro en bes di copia otro. Dus e ta cuminsa e ora di con abo por haci bo servicio, bo producto, diferencia bo mes, con bo por cater ban bisa. Diferencia y mi ta kere un palabra cardinal cu bo a bisa ta keda autentico na Y esey, e ta e sea na e destinacion of na ya servicio of e producto. Claro, pasobra loke mi ta kere hopi Negoshinan tin oportunidat di hasi ku nos no ta hasi sufisiente, ta e parti di inkorporá nos produktonan lokal. Ja. Tin restaurant hasi, e ta kresiendo, pero no na e nivel ku mi ta bisa kontra nos restaurantnan por mas. Ora ku e turista, mi ta bisa klaro, bo por ta un restaurant italiano, no tin nada malo ku esei, pero Por ta dikon no hasi Fusion e, un tiki. twist. Anto fusion e of hasi source um, no sabi Tremendo, tremendo papiamento. Hè? Sí. Awe ma permití mi mes hasi un mezcla di, di papiamento ku ingles. Que sa holandés tambe. Pero um, ku bo ta source productonan local. Of bo ta bisa, mi ta bisa como ehempel e parti di e restaurante italiano dikon no traha un pesto di yerbi hole, por ehempel. Ja. Bo sa? Correcto. Dus ku bo ta infuse, anto nos tin ku nos tin un responsabilidat tegenover di nos isla, di nos kultura, pa komo empresa nos kumsa hinka mas tokenan lokal, mas Anto basa nos, authenticity. si mi pensa bon tòg nos tin varios produktonan lokal ku Nos por duna un extra push ainda, anda hinga den e diferente den e parti di di um, hospitality y, y restaurants en en Bo ta wak en what not. Mi den pensa riba tur pika kos. nan, nos tin no hopi pika. No, pero Y no ta bon. Sí, Kla, sí. pero papiando di italiano, nan, nan ta haciendo un pasta local, mi ta haciendo superfood, anto tambe ma wak ku nan ta bezig ta planta cherry tomatoes, ta dos Por ehempel, y asina ingrediente italiano. Ku ban bisa mi ta komo ehèmpel no pero mi sa tambe ku tin e empresa ku ta hasi kon nan pastanan lokalmente dus mi ta bisa kon nos por ta mas kreativo den loke nos ta ofresé òf servisionan den tours nos ta wak mi ta bisa bo tin kompania un hende a kuminsá ku si nos kohe komo ehèmpel no popular e parti di ATV. Un a kuminsá, dus es, mi, mi no ke ni sa kuantu tin, lo mester tin un kantidat enorme Korekto. di kompania. Awor no tin nada malo, pasobra kada ken kier hasi, gana nan plaka, nan negoshi, pero nos a bisa por tin otro tipo di tours tambe. Anto ban pensa kon nan kreativo. Mane den un workshop ku a wòrdu duná resientemente nos a duna na e credit coachesnan ku m'a yuda ata ku e parti ei. Nos a papia komo ehèmpel e parti di ghost tours. Ah, aha. E ta un, e ta un konsepto hopi popular afó. Ja, si, si, Na si, si, unda si, ku si, klopt. nan ta bishitá diferente locations, anto nan ta papia di e historia di e siudat òf e pais i por medio di ghost stories. Nan, Awor na Aruba nan, nos nan por bai e mina di fosfato awor. Por ehèmpel, ah, ok. Pero mi ta bai entendé. Pero bo tin diferente storianan, nos ta riko na storianan ei di di spiritu ku ta parti di kon nos a krese i e Kultura. turista E listeners a ta kabia un enjoy. idea. Ey, bo sa un free idea aki nan. Free idea. Sí. Anto et mi ta bisa Royalty free. Sí. Te ainda. Of nos por laga Pakiko turista no. cobr'é. Bo Right. sa pakiko no, nos tur a na a lanta ku storianan, mi ta bisa mane ama lanta anto ku e hombre bolifuego, ku kiko, dus diferente storia den Franse Pas. Korekto, eksakto. Anto einan bo ta kombiná Kanamentu por ta depende unda ku bo hasiele, e parti di historia, e parti di kultura. Dus e posibilidatnan pa nos mehorá nos produktonan, servisionan eksistente ta manera endless. Tin asina hopi kos ku por wòrdu hasí i bo ta duna un toke na e turista ku ta eksperensiá algu pasobra eseinan ta bai kòrda. Bo sa, nan, klaro, nan a disfrutá di e beach, nan a disfrutá di e solo, nan a haña un tèn, pero e koning outéntiko ta e kosnan ku semper bo ta keda kòrda. Si mi no ta kòrda, nos tin, pa lokual mi ta pensando dje ora ta nos ke push esei, tin ora bo tin idea, pero tin ora bo no tin e capacidad door di hacié, door cu tin ora bo tin cu haci investment, mi ta kere p'esei bo tin cierto organisacionnan awor aki cu ta existi cu por yuna bo e support ei, unda nan ta sponsor bijvoorbeeld credits of cualkier otro hende cu, pero otro parti nan ta pensa e parti e parti fiscal tambe cu bo sa si no nan por haya avenidanan pa asina nan por tin un extra beneficio pa por lanta e negoshi nei, tambe lo ta great. Pasobra segun mi tin awor aki pa creative industries tin extra. Pa knowledge economy. Pa, aha, pa, pa cos pa no tine pa bijvoorbeeld un niche market of hospitality si mi no ta cora. Pa mi cabeza awor mi ta cora, pero mi, mi sa ke ta pa, pa creative. Mi ta purbi pensa tambe si Mi tin, na mi tin un corechito un rato riba mi, riba Pero mi eh, loke cel. sí mi por bisa ta ku resientemente, dus aña pasá, ata ku huntamente ku Credits, ku ta un di boso um, sponsornan of patrocinadornan, um, i hunto ku API tambe, ku API ta tin un programa di, pa entrepreneurs. Anto un programa extenso na unda ku nan ta duna 10 siman guidance na entrepreneursnan pa nan por traha nan plan di negoshi i guia nan. E ta ta dos biaha pa siman, si mi no ta hera. I nan ta ta haya tur e toolsnan, nan ta ta haya echt wanneer stap voor stap kon nan ta traha nan plan di negoshi. Si comida sold out, no? Sí, dus nan a yega na máximo capacidad, anto den esaki ta ta hunto cu Aruba Signature Experiences, cu ta algo un inisiativa di ata na unda ku nan ke purba di identifiká e signature experiences pa e destinashon. Dus e entrepreneursnan aki a e ta ta un kolaborashon e edishon ei na unda ku nan a hasi ku e entrepreneursnan a presentá na nan kiko ta niche marketing, tur e benefisionan na e promé seshon. Anto despues na final nan a presentá diferente produktonan i bo ta wak kon nan a inkorporá esaki. Anto di eseinan nan ta bai eskohé e tòpnan, anto ku ata e ora ta bai sigui guia nan i duna nan sierto rekursonan pa yuda nan launch nan produkto pa merkado. Dus esaki ta parti di Aruba Signature Experiences. Anto einan bo ta wak ku Ata ta echt pusha pa e desaroyo di niche marketing. Di ke importante paso si bo ta papia di djele Sí, bo mester bo ke duna kose pero bo incentivo. meno ta duna avenidanan pa hasiele bo sa bo ta perde toch pero e ta great. Ku den Nan a geval aki, take un step nan, exacto, mas paso bo, la- bo, un bo ke, stap bo ke mas yuda e leu. hendenan tambe pa bin ku ideanan. I Yes. support nan. Sí, Pa yuda nan. Dus mi ta kere e parti tambe di boso kontribushon tambe di papia di e topiko aki ku no ta algu ku ta wòrdu hopi papia di dje. Dus sigur un inisiativa bunita ku bo sta papiando di esaki awe pa asina konsientisá tambe boso oyentenan òf esnan eifonan ku hey, Right. Tene cuenta que esaki importancia de Que nan lo por tin oportunidad pa mi. Oportunidad, sí. Si ta algo cu ta appeal. No, No, no. Bo ta pensando caba ki bo ta bay haci. Sí. No, pero at least nan sa ki sorto di mercado Aruba ta buscando tambe, dus AHATA. Dus kiko Ata, ah. AHATA? Ata. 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 Kiko ATA ta buscando pa niche market. Sí, pues e ta importante pasobra por ta bo tin un bon idea, of bo ta pensa ku bo tin un bon idea, pero por ta si ATA ku ta sa nos main advertising en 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 marketing agency na Aruba no tine completamente den su planes, mi no ta bisa ku bo no ta bai pursue, pero si bo sa ongeveer den ki richting a nan ke bai, bo sa por ta nan un mihó idea, bo sa por ta mi tin ku focus un tiki mas den e area aki, pasobra i obviously e ta e ta research based. Dus e no a wòrdu created pasobra bo sa ik vind het No, leuk. i mi ta bisa, wa, no ta pasobra ku bo produkto no ta kai bou di un di e tresnan ei, of ku bo no ta duna servisio of e hendenan di e segmento aki no ta disfruta di dje ban bisa direktamente no ke men ku e no ta un idea valido. No, no, korekto. Pasobra nos mester juist di entrepreneurs ku ta bin ku e variedat. Dus nos tin hopi trabou pa hasi i komo destinashon nos tin ku keda reinvent nos mes konstantemente i bin ku kosnan nobo, produktonan nobo i sin lubidá klaro den kualkier kos ku nos hasi, emprendimento ku nos tuma òf hasi, e parti esensial numero uno ku ta nos hospitality. Mi tin ku bisa esei, e servisio. Sí, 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 esei semper, esei semper keda nos trademark. Yes, i nos no tin ku lubidá esei òf bo sa bai leu di esei, pasobra esei ègt ta e esensia di ken nos ta komo destinashon. Pa kabi hiba mi di un nostalgia aki, mi ta kòrda e propaganda di, ai ai ai, den aña ochenta nan segun mi ta tin propaganda masha popular, no? Bon, pa tin spot aki. Tabatin propaganda, mi ta kòrda riba e parti di kon nos ta ègt focus riba e servisio. E servisio. Sí, sí, sí. Pasobra nos ta, esei ta echt e marketing ku nos ta focus mas hopi mes riba djele. Sí, dus entrada principal di Aruba ta e servicio for Sí, mi ta kòrda propaganda tele Aruba. Oh, Tempo, wow. tempo, tempo. Ba bai back den tempo. Sí, sí, sí. Pero mi ta kere, no, dus pa ban bisa conclui e parti aki, sigur sumamente importante, ban diferencia nos mes, ban ta autentico, ban ta sostenible, Ban hasi kosnan, pensa riba e impakto di loke nos ta trese, ki e impakto ta pa nos naturalesa, pa nos flora i fauna. Dus pa nos mester ta bira mas konsiente. Nos next round, ban bisa entrepreneursnan ku ta kuminsá algu, hasi bo mes tur e preguntanan. Kon mi ta kontribuí? Kon mi ta outéntiko? Kon mi por aportá na un di e nichesnan aki di forma direkto o indirekto? Kon mi por zòrg pa loke mi ta hasi ta sostenible? Ken mi ta impaktá? Dus nos mester ta entrepreneursnan mas konsiente. No hasi pa hasi, pero No there's hasi pa actually a hasi. thought process Sí, behind it. I no, pasobra hopi bia nos ta pensa, ah, mi ke hasi esaki pasobra e ta bai duna mi un sierto entrada. Anto esei ta nos motivashon prinsipal. Pero mi ta bisa, no, ban ta mas konsiente. Hasi bo mes e preguntanan aki promé ku bo trese algu. I mas autentik bo ta, nos turistanan gusta e lokalnan, nan gusta papia ku nos lokalnan, nan gusta skucha nos storianan. I ku e hospitality, bo pone ingredientenan hunto, mi ta bisa kon mas diferente nos komo isla lo ta si nos ta mas konsiente den loke nos ta trese den un produkto, servisio, negoshonan nobo. Mi ta kere un mihó summary bo no por a bo no por a duna na kasi e final di e promé episode di e season aki pasobra nos tin un otro sec nos tin un otro sekshon tambe ku nos a introdusí mi ta kere almost halfway di aña pasá e ta un tiki mas personal si pero e ta e ta tòg e ta tòg nos ta e interesante pasobra nos ta haya sa un tiki mas di di bo persona pero tambe tin ora tin. Informacionnan valioso tambe pa e listeners y viewersnan cu ta entrepreneurs and business owners cu bo sa, ah no, mi tambe ta mesun cos of mi no ta sa esey. Dus, hunto cu esey, no, e seccion yama Lucky 21. Okay. 21, 21, 21 ta blackjack, dus you're always a winner. Dus nos ta cuminsa cu, ah, mi ta cuminsa e prome ori. Ok, dus 21 questions, nan ta rapid fire, dus prome cos cu bin den bo mente, bo mag di shout it out. Okay. Mi no por bisa in the air, pero e ta um, den Sí, e, e den- air e ta, den in the cloud. Sí, den, den In the waves. Sí. Kiko ta Kiko ta bo kua ta kua ta bo failure mas grandi kiko bo siña di dje? Mi failure mas grandi, ok. Wel, mi ta, e prome ku ta bin na mente, mi ta tin un eco shop. Mhm. Pasobra mi gusta um, sustainable products. Anto semper mi ta un entrepreneur by heart. Mi ta tin eco products, ma haya leuk, ma bestel tur kos, ma hasi tur e parti di set up e business. Despues mi a realisa ku eigenlijk mi no gusta hasi deliveries. Ah, ok. Algo super chikito, pero um, esei ta algo ku mi ta manda, ah, I don't see myself doing this. Dus, no ta manda un big, big thing, pero No, but on a it's personal level, mi ta manda, ok, Um, note to self. Ja, Esei ta exactamente. algo ku a No, bin na dat... mente. Oké, Pero duidelijk. basiña, baha si ei, Sí, basiña maar pa enjoy DJ. tur e Sí, otro proceso, e proceso djis di ku hasi mane sí. bai deliver, anto mi ta no, no. Por ta hire Por ta mi delivery mester person. hasi, sí. Pero e ta ta echt mane un small hobby Business, shop. sí. Dus esei. Si bo lo compara bo mes cu un animal, cua e lo ta y dicon? Um, mi no gusta pushi eigenlijk, pero mi semper ta bisa cu mi spirit animal ta un pushi, pasobra cu nan ta um, no e hendenan di mas social, anto mi ta haya nan tin mane un very um, queen-like attitude. Dus mane un cachó semper ta mane, bo sa hyper, buscando atencion, anto un pushi semper ta mane cana, bo sa full. Independiente. Sí, mi no sa, e vibe con Anto Patrick. Exacto, ami no haciendo un bon propaganda pa mi mes, pero mi ta bien honest. No, sí, eh, vamos a hacer. De parte di eh, Lucky 21 Questions tambe. Cuál ta de laatste regalo ku bo kumpra pa un hende? E de laatste regalo ku m'a kumpra pa un hende tabata un regalo pa un hacimento di aña pa un mucha ku mi yu a bai fiesta. Ok. Si bo lo ta able di cambia bo nomber, bo lo cambi'ele? No. No? Bo gusta bo nomber, Daris. Si um, hende lo acordao pa algo, kiko lo ta? Bo lo, e lista ta enorme. E prome ku ta pop in your mind. Um, Daris, bo lubida bo yabi, Daris, bo lubida bo celular, Daris, lubida bo ATM. Mi ta hopi despista den, mane mi ta lubida mi konan. Sí. Uh, kua, kuanto buki ba lesa e aña aki? E aña aki mi ta kere... Considerando aña Tres. Gabi comienza. Pero, ok, Tres. no? Sí, mi ta lesa basta. Ah, ba lesa tres kaba? Sí. Wow. Kua ta e most useless um, talent ku bo tin? E most useless talent. Mi no sa. Um, Yung no ta useless, por ta. no, sí, mi no sa. Mi, mi no sa, mi no por bin bij algo. All right. Na Ban nada. skepe, anto si mi Sí. pensa algo na camino, All ta bin right. bij. Fair enough. Kua celebrity bo ta admire mas? Kua celebrity mi ta admire mas? Mi no ta echt un celebrity person. Um, tampoco mi no por bin bij. Oké, nos ta skip. Por ta un un book un, un writer or something. Tambe un celebrity in, in, in their own. Anyways, bo sigui. Kua kua technology bo ta pensa ku lo bai transforma futuro? Kua technology? Mi ta kere gewoon nos um, personal gadgets, mane watches, smartwatches, um, e, e típiconan ei. Kiko bo ta pensa ku bo tin talento? Dus kua ta bo mane talento ku bo tin? Um, creativity. Anto, mi semper ta bisa mi ta, mi ta haya ku mi mindset. Mindset. Mi no ta bisa, mi ta bisa, mi, si mi measure mi IQ, mi no hay que hasi echt un IQ test, mi ta kere, ah, mi lo ta average, un tiki above average, mi no sa. Pero, lo, mi no sa, I have no idea. Pero loke si ta, mi ta sinti hopi fuerte aden ta mi mindset den pensa ku loke mi kier hasi, mi por hasi. Gonna happen. Anto dor di esei, esei a hiba mi hopi kamindanan, anto e ta keda pusha mi, anto e ta reta mi tambe. Y mi ta haci cosnan, mi ta sali hopi di mi comfort zone door di e mindset ey. Dus mi ta bisa esey lo ta un di mi atributonan di mas fuerte. Nice, interesting. Bo a bira un millonario? Si, self-made. Cuanto ora bo ta traha pa dia? Mi ta traha 8 to 5 na mi trabou. Y despues di esei mi tin mi passion projects nan tambe, dus hopi biaha um, despues ki muchanan drumi, ocho or pa dies or, dies or y mei, mi tin otro responsabilidad. Okay. Y weekend. Spera nos pone mucho op spot ki. Kua ta e mihor trabou ku bo tin of ku bo tin awor? Wow. No. Skip? Skip. Take No, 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 plead the no, fifth? no, Ah, no. Mi mihor trabou, dus mi ta mi tin mi mesun kompania, Business IQ, ku ami ku mi partner di podcasting a kuminsá un aña pasá. Anto nos a hasi konseheria pa negoshi, marktonderzoek, diferente e parti di trainings i development di hende. Dus mi ta bisa e parti ei ta un di nan i mi ta hopi agradesido na mi current werkgever tambe i mi hefe ku mi tin un di e mihó hefenan ku bo por pidi p'e. Pasobra e ta un hende hopi atento na su hendenan, hopi atent wak pa su hendenan ta bon, pendiente. Dus e ta algo ku mi ta apresiá. I mi tin ku bisa si ku den mi trayektoria mi tabata bendishoná ku bon hefenan. Dus esei mi ta bisa mi ta very lucky. Yeah, and grateful. Yes. Ki bo ta hasi den bo tempo liber? Tempo liber. Sí, dus den tempo liber mi gusta kushiná, mi gusta traha kosnan di fiesta, dus mi ta hopi crafty, dus mi gusta style konan di fiesta, events, pero mas bien social. Hosting, dus dinner parties, brunch, tur kos ku tin de ber ku bon bida. I si mi por disfruta hopi bon i mi gusta bai lama hopi, sinta i pensa banda di lama. Amo skucha un invitation pa brunch. Si, bo a skucha. Si plaka no ta un issue, bo lo traha? Si. Most definitely, si. Kon bo rutina di mainta ta? Lanta mainta, baña, bisti, prepará e muchanan. Mi mester, mi tin un adikshon na kòfi. Pasa buska un kòfi, pasobra na unda mi ta buska e kòfi ta hopi e mihó kòfi pa mi. Anto Mi sa ku e ta un gasto, pero mi ta balance e otro manera. Dus asina ei, anto mi ta kome na trabou, ku ta un bad habit. Mi ta kome lesando emails, mi breakfast. Pasobra mi no por kome hopi trempan. Multitask. Sí. Eh, mi tampoco por. Mi no, mi no por kome mucho trempan. A mi no por lanta kome. In ieder geval. Nos tin cuatro mas, cinco mas, cinco mas. No, bai pe. Leuk. Bo ta un introvert of extrovert? Mi ta Wak. E ta un hard decision, pasobra e no ta un... Dus, in general, mi lo bisa mi ta un introvert, mm -hmm. pero tur hende lo bisa bo ku mi ta un extrovert. Dus mi ta yamele ku mi ta un selective extrovert. Okay. Dus mi tin mas karakterístikanan, dus mi ta hopi privá. Mm -hmm. um, mi no Pero si bo konosé mi òf mi bai fona, mi tin abilidat di sera amistat unda ku mi bai, si mi biaha mi so, mi bai kome mi so. Right. Dus mi ta net in between. Okay. Dus tin bia mi ta bisa mi ta un selective extrovert. I di, di, ok, ok. So, bo, door ku bo ta un introvert, anto pensai bo ta un selective. So, mi lo puntra di komo bo ta un selective introvert. Dikon mi no ta un selective? No, pasobra by default mi ta mas introvert Okay. Karakterístika. Anto e ora den sierto situashonnan mi ta mas extrovert. Dus mi no ta camera shy, mi no ta public speaking shy. Mi ta hasi manera ku mi a bisa amistat unda ku mi bai, mi ta papia ku hende, pero hopi konan di introvert si. Dus tin dianan ku bo ta mas introvert? Sí, i mi ta kere mas tantu ku mi ta mas introvert en por lo general. Ok, duidelijk. Kiko ta e parti mas interesante di ta un espesialista riba e merkadonan di niche? Wel, awoki mi tin hopi aña ku mi no ta, esei no ta mi dia a dia, pero mi ta kere e konosementu i e parti den kere hopi den e poder di komo destinashon pa nos enfoká riba e nichesnan aki, dus e passion. Ora ku mi a traha na ata, mi ta ta hopi passionate about ki mi ta hasi, mi ta ta kere hopi den dje. Dus kere aden i e knowledge. Bo tin un frase òf un dicho faborito? Los ku mi perde mi telefon of asina. Um, no. Si un di nan ku um, mi bisa e, e version bonita di dje, pero e ta basically bisa move and the world will get out of your way. Anto e tin esun e original ta un tiki diferente, pero loke e ta bisa ta ora ku bo move tur kos ta move i ta fall into place. Anto hopi biaha nos ta keda inando, nos ta expect pa konan pasa Correcto. You gotta move. milagrosamente. Pero mane ku bo tuma akshon, mane ku bo kambia bo energia, mane ku bo move, e kosnan ta fall into place. Okay. Ora bo tabata chikito, bo ke, kiko bo kier a bira dus kua tabata bo soño? Well, esei a cambia hopi pasobra manera mi a bisa mi ta multi passionate. Semper mi tabata tin e parti di e entrepreneurial spirit den mi. Dus semper mi tabata tin varios diferente negoshi growing up y mi ta kere mi lo tin side businesses te ora cu mi bai cielo of bai next life. Dus e parti entrepreneurial semper ta strong, pero ora mi tabata chikito mi tabata kier a bira pa un tempo hopi largo bai den medicina. Anto traha specificamente den un ER department, dus emergency room doctor. Y consecuentemente mi pakket na colegio tabata vaste pakket. Mi no a hasi nada mas kuné despues. Mi no sa eigenlijk kiko a pasa ku mi no a bai nan. Ainda tin bia mi ta pensa ku mi ta regret ku mi no a bai den e parti medisina. Very diferente, dus hopi diferente Sí, exacto. na loke mi ta hasi awo. Hopi diferente, sí. Last one. Bambi. You ready for it? Si tin, tin un cantica ku lo bo, ku ta describe bo, of describe bo Awor aki. Un cantica cu ta describe mi. Mi gusta hopi cantica. Sí. E cota cu Of mi bo cantica nan. mood of e aña aki awor aki. What, what currently describes you Penso at cu this pa scucha moment? mainta trempan. Ah, mi ta scuchando Entwine hopi. Okay. Um, Entwine mi ta scuchando hopi. Mi ta scuchando hopi um, Counting Crows. Aha. Y kiko mas ta riba mi playlist? Karol G, mi ta un Karol G fan. Y mi ta scuchando hopi, um, mi gusta Hans Zimmer. Y mi ta scuchando su, m'a traha full un playlist di classical music. Aha. Anto esei ta mi default e ultimo dianan. Ok. Pero en general mi gusta hopi cantica um, tiki melancólico. Ta enjoy cantica melancólico. Ok, interesting. All right. Yes. Well, ba survive Lucky 21 questions. Sí, ma, ma skip dos ku ainda mi no por bin bij. Mi gusta Ah, diferente that's okay, artista that's okay. de diferente ko, pero mi no por bin bij un. That's okay. Um, Daris, nos kier a sigur gradisi bo pa forma parti di e ultimo seccion, um, pero tambe riba e tema riba su mes di e niche market. Uh, mi ta kere a lot of valuable information uh, a wordo treci dilanti na e viewers and listeners. Mi ta kere hopi di nan tambe lo, lo tin informacion awor aki ku por ta nan no ta tabata sa di dje of por ta mi ta kere mas importante ku a wordo por ta a wordo inspired pa pa bin ku cierto ideanan i kiko nan tin ku tene cuenta kunele. I kiko Aruba ta buskando. Exactamente. Claro, i mi ta bisa um, di a traha na ATA, mi tin ku bisa ku ATA semper su porta ta habrí pa entrepreneurs. Hopi biaha e tempo ei nos ta wak ku nan tin un produkto òf nan a bin ku algu masha great mes, pero nan no ta bai na ATA, bo sa? Ku nan por wak kon ATA por yuda nan òf pa nan bai riba e website òf kompartí ku ATA kiko nan ta hasiendo. Dus ATA sigur ta un aporte masha grandi mes pa nos entrepreneursnan, vooral si bo ta bai klaro den e parti di duna servisio na nos bishitantenan. Pero tin asina hopi rekursonan eifonan, Departamento Economische Zaken tambe ku tur nan nan website nobo, nan tin diferente konan ku nan ta hasiendo, dus buska pa sa i akudí na nan, boso tin rekursonan eifonan. I bo ta wak ku tur hende ta trahando aktivamente na desaroyá i pa yuda startups tambe. I ya, bon, i mi ta kere sa esei ta un di e doelnan di e plataforma aki tambe pa purba trese e informashon ei dilanti ku por ta nan no tabata sa. Dus si nos por a reach at least one un persona extra, ey, we did our job. Esei boso hasi un diferensia, dus danki na boso tambe pa boso inisiativanan i sigur algo hopi ku tin mester di dje. Dus danki pa boso aporte tambe pa e entrepreneursnan. Danki na abo pa ta nos prome Danki. invitado di Un placer. 2022. Sí. I enjoy it y hopi leuk. Sí, thank you, thank you, thank you, Daris. Jen, thank you for co-hosting once again. Um, Na viewers and listeners, thanks pa tune in. Naturalmente, esaki ta live session. Naturalmente, semper bo por repeat y wak un biaha mas. Nos ke gradisí e sponsors nan ku ta hasi full e plataforma posibel ku ta Subway, Swing Masters y Credits. Esaki ta Florin Talk. Esaki ta, yes, e promé episode di aña 2022, season 2. Ey, segun mi nos tin ku loto. Nos tin dos, sabe? Nos ta looking forward pa e full season di e aña aki. Otro siman nos lo ta back ku kuater monarchers, nos ta yama nan asina. Nos ta bai papia un tiki di diferente tópikonan ku ta relatá na entrepreneurship i business. Kaminda nos tin nos kuater koleganan lo bai diskutí over di e tópikonan ei. Dus tune in otro siman. Danki pa tune in awe and have a great evening and day. Bye. Bye.